Jephru phano lahar muthubjagwi mano Assam Agartala thanglaisu khlaijakmani lahar hatai kotor. Tiyar wnglaijak bubagrani sengkrakrok. Thangnai kwraksal January ni simi hakotor haphang bai interlocutor chongjakya wngma bai Tipra Mothano hamjaknairok lahar kasuna bagwi thai nailaimani. Aboni bisingtwino srang salo dor dor malkhung tubui borok kwbang kwbang kuthum laikha tei hunger strike eba chayawi achuk choba khlainani bagwi nok swnamna chenglaikha. Bubagrani kok simi nasinglaijak tabuk lahar kasuna bagwi. Bubagra jephru lahar kasuna sanai a jorani simi lahar kasujaknai saka koktwma thumnai bwskango. Swkangwi moncho swnamlaijak, swnamlai. Oro o ha je tani chwng je moncho khainani bagwi chwng ready khailai tongo. Tamni bagwi hwnkha khe miya o norok nukkhna je Runel sir phaikha oro o, bo phai jaga rok nai thangkha. Omoni yagulo chwngno bo saka je chwng oro o aswk twi mano, je hunger strike phano wng mano, eba khe road block phano wng mano. Abo decision chwng sai maya, tamni bagwi hwnkha khe omo bubagrano sanai tamo khainai. Oke, bubagrani jototok message maya sa, chwng omo hai samung khainai, eba khe chwng oro moncho phano khainai, ebo khe chwng oro road block phano wng mano, abo chwngbo tabuk sasuk maya kho. Tobe khe chwng message nasing tongo, tei chwng oro gathering khai tongo. Totkhonat judi kunu karone message phaikha, chwng omtwino hunger strike ba road block khaina nango hwnkhe chwng ombo khai mano. O decision no twi no chwng oro o jaga thai ma swnam laio. Tamni bagwi hwnkha khe chini interlocutor je chongnani hinwi borok kok rwmani je BJP haphang borok jora mote tak phano chwng kunu answer maya kho. O karone bubagrani message onusare chwng oro o ready wngjak, chwng bini nirdesh nai tongo, buphuru bo chwngno order rwno hinwi chwng oro kuthum laijak, omni bagwino. Tabuk sak jora bwswk rok borok bangma jora kuthum lai? Tabuk sak jora to chwng oro o 150 jon moto tongo, abo tabuk taibo phainai, chwng twrwk twrwk omo haino chwng choyawi tabuk sak nasing tongnai, jototok chini message phaiyasa, bubagrani message phaiyasa, chwng obo haino tini oro tonglainai. Tini hwnkha khe oro sabo sabo muchungwi samung tanglai tongkha bai, tini Tipra Motha bahai. Tini oro o YTF tongo, tei chini joto oro Tipra Mothani joto party khai tongnai, joto bubagrano hamjagwi borok bo logi rwino chwng jotono oro miliwi chwng kebo oro o nini mane parents party simi ya, oro sikla buma bodol borok bo phainai, bwrwi rok bo phai tongo, omo haino chwng miliwi chwng oro jotono kam khailainai tai nasing lainani message. Ani sinimung hwnkha khe.